de todas las envidias. Líbreme del falso, también de la hipocresía. Líbreme de la ley, como lo has sabido hacer. Líbreme del falso amigo que me quiere ver caer. Veladores para usted, nunca se apaga la fe. En la piel me la tatué y siempre la llevaré. Muchas gracias yo le doy por toda la bendición y por hacerme el favor de librarme de prisión, señora mía.